Écoute, entends-tu ce silence? Ce n'est pas un silence vide, ce n'est pas un silence lourd comme ceux qui pèsent sur ta poitrine les nuits où les larmes ne viennent même plus. Non, ce silence-là, c'est une porte secrète que ton père a laissée entr'ouverte pour toi, juste pour toi, au creux de ta vallée la plus aride. Tu te sens vide, n'est-ce pas? Je le sais, ce n'est pas un reproche que je te fais, ce n'est pas une injonction à faire semblant d'aller bien. Non, c'est une main tendue dans l'obscurité, une voix qui chuchote, viens, viens comme tu es, vide, épuisé, à bout de souffle, parce que c'est exactement ainsi que Dieu aime te rencontrer. Laisse-moi te prendre par la main. Laisse-moi t'emmener là où les mots n'ont plus à être beaux, là où les prières n'ont plus à être parfaites, là où ton cœur peut simplement exister, sans masque, sans armure, sans ce sourire de façade que tu portes depuis si longtemps qu'il te colle à la peau comme un masque de cire. Ferme les yeux, vraiment. Prends ce moment. Personne ne te regarde, personne ne te juge. Tu es seul avec celui qui t'a connu avant que tu ne saches parler, avant que tu ne saches marcher, avant que tu ne saches souffrir. Et il ne te tourne pas le dos. Inspire, expire. Sens-tu ce léger frémissement au fond de toi? Ce n'est rien encore. C'est comme une braise sous la cendre, une source cachée sous les pierres. C'est lui, il est là, il n'est jamais parti. Même quand tout en toi criait au vide, même quand tes prières rebondissaient contre le plafond comme des balles de caoutchouc mort, même quand tu as cru que Dieu avait fermé ses oreilles pour ne plus entendre tes sanglots, il était là. Tu veux savoir quelque chose? Les moments où tu te sens le plus vide, ce sont ceux où il est le plus proche. C'est parce que Dieu ne remplit pas ceux qui sont déjà pleins d'eux-mêmes. Dieu ne s'invite pas là où tout est déjà décoré, organisé, sous contrôle. Dieu vient dans le vide, le chaos, le désert, la nuit, c'est là qu'il passe. Rappelle-toi, l'Esprit de Dieu planait sur les eaux. Sur quoi? Sur des eaux noires, profondes, sans forme, vides. C'est sur ce vide-là que l'Esprit s'est arrêté. Pas sur les sommets, pas sur les monuments, sur le gouffre, sur l'abîme, sur l'immensité de ce qui n'était pas encore. Et il a dit, que la lumière soit. Toi aussi, tu es cette eau profonde en ce moment. Pas de forme, pas de beauté visible, rien que du mouvement confus et des ténèbres au-dessus de l'abîme. Mais l'Esprit plane, il est là, il n'a pas bougé, et bientôt, il va dire que la lumière soit. Dans ton cœur, dans ton ventre, dans ta poitrine qui semble ne plus rien contenir. Tu n'as même pas à le supplier, tu n'as même pas à le convaincre par de beaux discours. Tu n'as qu'à rester là, silencieux, vide, disponible, comme la terre après la sécheresse, comme le ciel avant l'orage. Comme les bras du Père quand l'enfant revient sans rien avoir à dire. Je veux que tu prononces tout bas ces mots, juste ces mots. Pas besoin de plus. Laisse-les rouler dans ta bouche comme des cailloux lisses. Seigneur, me voici. C'est tout. C'est la porte. C'est la clé. Me voici. Pas, me voici avec ma belle louange. Pas, me voici avec ma réussite. Pas, me voici avec ma bonne humeur. Mais me voici, vide. Me voici, fragile. Me voici, à bout. Et c'est exactement ce qu'il attendait. Ça te fait peur, n'est-ce pas? D'être ainsi nu devant lui, parce que nous avons appris qu'il faut toujours offrir quelque chose. Une prière, un cantique, un témoignage, une dîme, un service. Mais Dieu n'a pas faim de tes offrandes aujourd'hui. Il a soif de toi, de ton vrai toi. Pas du toi que tu montres à l'église, pas du toi que tu affiches sur les réseaux sociaux, pas du toi qui dit oui, ça va quand tout va mal. Lui, il veut le toi fatigué, le toi déçu, le toi en morceaux. Parce que c'est sur ces morceaux-là qu'il écrit la plus belle histoire de guérison. Je te vois hésiter, je sens ta résistance, ta gorge se serre, ta tête te dit que c'est trop dangereux de lâcher prise, que si tu t'arrêtes, tu ne pourras plus repartir, que si tu pleures, tu ne pourras plus t'arrêter. Mais c'est faux, c'est une illusion du mensonge qui habite ta maison intérieure. En vérité, c'est quand tu t'arrêtes que la guérison commence, c'est quand tu pleures que les digues se rompent. C'est quand tu reconnais ton vide que l'Esprit peut enfin souffler sur toi sans que rien ne l'entrave. Laisse-moi te révéler un mystère que les louanges bruyantes ne disent pas toujours. Le vrai lieu de la louange, ce n'est pas le sommet de la montagne, ce n'est pas la victoire éclatante. Le vrai lieu de la louange, c'est la vallée, c'est le jardin de Gethsémani, c'est le bord du puits où la Samaritaine est venue avec sa cruche vide, avec sa soif, avec sa vie cabossée. Et c'est là que Jésus l'a attendu. C'est là qu'il a dit « Donne-moi à boire ».
comme si c'était lui qui avait soif. Mais en réalité, c'était elle. Et il savait. Il savait que c'est en demandant à boire qu'il révélerait la source. Tu as soif? Dis-le lui. Pas besoin de formules élégantes. Pas besoin de versets alignés comme des soldats. Juste, j'ai soif. J'ai soif de toi. J'ai soif de vie. J'ai soif de cette paix qui ne dépend pas de ce que j'ai ou de ce que je fais. J'ai soif d'être aimé sans condition. J'ai soif d'exister sans me justifier. Cette soif, c'est ta prière la plus pure. C'est ta louange la plus vraie. Parce que la louange, ce n'est pas d'abord chanter. Ce n'est pas d'abord taper des mains. Ce n'est pas d'abord danser. La louange, c'est reconnaître que Dieu est Dieu et que moi je ne le suis pas. C'est reconnaître que tout vient de lui, même ma soif, même mon vide, même mon incapacité à prier. Tout est un don. Alors si aujourd'hui tu ne peux que murmurer ton vide, c'est assez. Si tu ne peux que rester là, les mains vides, le cœur lourd, les yeux secs de trop pleurer, c'est assez. Si tu ne peux que t'asseoir en silence et écouter battre ton cœur fatigué, c'est assez. Dieu n'a pas besoin de tes exploits. Dieu a besoin de ton oui. Pas un oui parfait, pas un oui héroïque. Un petit oui, un oui fragile, un oui comme une graine qui n'a même pas encore germé. Un oui qui dit « Je ne comprends rien, je ne sens rien, mais je reste. Je ne m'en vais pas. Je reste dans ta présence même quand elle me semble vide, parce que c'est là, c'est exactement là que la gloire va passer. » Silence, tu entends? Dans le silence, quelque chose remue. Ce n'est pas un tremblement de terre, ce n'est pas un feu dévorant. C'est un souffle doux, un souffle subtil, comme celui qu'Élie a entendu après le vent, après le séisme, après le feu. Dieu n'était pas dans le fracas, Dieu était dans le murmure, et il murmure ton nom, pas ton nom d'église, pas ton surnom, ton vrai nom. Celui qu'il a écrit avant la fondation du monde, celui que personne d'autre ne connaît. Il le murmure sur ton cœur, et ce murmure, il est plus fort que tous les cris de tes angoisses. Il est plus puissant que toutes les voix qui te disent que tu n'es pas assez bien. Il est plus doux que toutes les mélodies que la terre peut produire. Dieu te murmure, je t'aime, pas parce que tu es fort, pas parce que tu es saint, pas parce que tu as réussi. Je t'aime parce que tu es mon enfant bien-aimé, mon enfant que j'aime d'un amour éternel, un amour qui n'a ni commencement ni fin, un amour qui ne dépend pas de ton humeur, de tes performances, de ta ferveur du matin ou de ton découragement du soir. Je t'aime juste parce que je suis amour. Laisse ce mot descendre, laisse-le traverser toutes tes couches de blessures, toutes tes carapaces, toutes tes défenses. Laisse-le toucher le noyau le plus profond de ce que tu es. Ce noyau que rien ni personne n'a jamais atteint, pas même toi. Dieu oui, Dieu l'a atteint. Et là, dans ce sanctuaire intérieur, il dépose un baiser de paix. C'est curieux, n'est-ce pas? Comment un Dieu aussi grand, aussi glorieux, aussi infini, peut-il être aussi proche, aussi intime, aussi doux? C'est le mystère de l'incarnation. Non pas que Dieu soit devenu un personnage historique, non, que Dieu soit devenu accessible, que le créateur des galaxies, celui dont la robe remplit le temple, celui devant qui les séraphins se cachent le visage, se soit fait si petit, si humble, si vulnérable, juste pour que toi, dans ton coin de terre, dans ta chambre obscure, dans ton lit trempé de larmes, tu puisses le toucher, Jésus, le nom au-dessus de tout nom. Mais aussi le nom le plus doux, le nom qui résonne comme une caresse dans l'obscurité, Jésus. Prononce-le, lentement, sente sa douceur sur ta langue. Jésus, ce n'est pas un mot, c'est une personne. C'est Dieu qui s'est penché sur ton chaos pour dire que la paix soit. Si tu te sens vide, ne cherche pas à te remplir toi-même. Ne cours pas vers les distractions. Ne noie pas ton vide dans le bruit, dans le travail, dans les relations, dans la nourriture, dans les écrans. Rien de tout cela ne remplit vraiment. Ce sont des faux remèdes, des poussières dans le vent. Ta soif est trop grande, ton vide est trop profond. Seule la source d'eau vive peut y répondre. Alors arrête-toi, pose ton fardeau. Pas plus tard que maintenant. Pose-le au pied de la croix, pas au pied de ta performance, pas au pied de ton orgueil, au pied de la croix. Là où Jésus a dit « J'ai soif », lui aussi a connu la soif. Lui aussi a connu l'abandon. Lui aussi a crié « Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné ?» Il connaît ton vide. Il l'a traversé jusqu'au bout, jusqu'à la mort. Et c'est pour cela qu'il peut dire aujourd'hui « Je suis avec toi. Je ne te laisserai pas orphelin. Je reviens. Et en attendant, je t'envoie mon esprit. »
le consolateur, celui qui te relève quand tu tombes, celui qui prie en toi quand tu n'as plus de mots, celui qui te rappelle que tu n'es pas seul. Alors, enfant de Dieu, enfant vide mais enfant aimé, relève la tête, pas parce que ta situation a changé, pas parce que tu te sens mieux, relève la tête parce que ton roi est là, parce que sa présence est ta demeure, parce qu'il n'a pas bougé, parce qu'il t'attend, parce qu'il t'appelle, parce qu'il désire plus que tout que tu saches à quel point tu es précieux à ses yeux. Tu veux connaître la grandeur de Dieu. La voici, c'est qu'aujourd'hui, en cette heure, au moment même où tu lis ces mots, Dieu arrête l'univers. Il retient le souffle des étoiles, il suspend le mouvement des galaxies pour te regarder, pour t'écouter, pour être avec toi. Toi, petite poussière sur un caillou perdu dans l'infini. Toi, être fragile qui a du mal à te lever le matin. Toi, cœur brisé qui essaie de recoller les morceaux. Dieu est avec toi. Ce n'est pas une formule pieuse. C'est la réalité la plus folle, la plus scandaleuse, la plus belle que tu puisses imaginer. L'être infini est infiniment présent à ton être fini. Et dans ce face-à-face, l'impossible peut arriver. Le vide peut s'ouvrir, non pas à quelque chose qui le comblerait comme on remplit un verre, mais à quelqu'un qui le transfigurerait. Ton vide ne sera pas simplement rempli, il deviendra un espace de rencontre, il deviendra un sanctuaire. Veux-tu entrer dans ce mystère? Veux-tu laisser Dieu être Dieu dans ton vide? Veux-tu cesser de lutter contre ce que tu traverses et simplement te laisser traverser par lui? Si ta réponse est oui, même un tout petit oui, alors reste avec moi. Ne t'en va pas. Nous allons marcher ensemble un peu plus loin dans cette présence. Nous allons ouvrir les écluses de la reconnaissance. Nous allons compter, un par un, les signes de son amour que nous avons oubliés. Nous allons toucher du doigt la grâce qui déborde même dans les moments les plus secs. Mais avant, respire encore une fois, profondément. Laisse l'air frais entrer en toi. Cet air, c'est lui, le souffle de vie, l'esprit qui remplit toute chose. Il pénètre tes bronches, tes poumons, ton sang, tes cellules. Il te rappelle que tu es vivant, vraiment vivant. Non pas une coquille vide, non pas un zombie spirituel, vivant. Car tant qu'il y a un souffle, il y a une louange. Pas une louange parfaite, mais une louange possible, même si elle est faible, même si elle est balbutiante, même si elle se réduit à ces trois mots. Merci d'être là, souffle, Dieu est là, toujours. Prépare ton cœur, car nous allons entrer dans les eaux profondes de la reconnaissance. Maintenant, ouvre les yeux, doucement, comme on ouvre un voile le matin. Laisse la lumière naturelle caresser ton visage, mais garde en toi ce silence que nous avons cultivé ensemble. Garde cette posture de l'âme disponible, porchée, prête à recevoir, car nous passons à la seconde étape, la reconnaissance. Pas la reconnaissance polie, pas celle qu'on fait par habitude, parce que c'est bien vu, parce que Dieu mérite bien qu'on lui dise merci. Non, une reconnaissance qui te scie les jambes. Une reconnaissance qui retourne tes entrailles. Une reconnaissance née non de l'abondance, mais de la pauvreté même. Celle du pauvre qui trouve une pièce dans la poussière. Celle du condamné qui voit la porte s'entr'ouvrir. Celle du noyé qui sent une main agripper la sienne. Si tu te sens vide, tu as peut-être l'impression de n'avoir rien à offrir. Rien à dire merci pour. Ta vie ne ressemble pas à ce que tu avais imaginé. Tes prières semblent sans réponse. Tes jours s'égrènent entre fatigue et déception. Où est la joie qu'on t'avait promise? Où est la paix qui surpasse tout entendement? Où est l'abondance que Dieu répandrait sur ta vie? Je comprends cette amertume qui monte parfois, cette révolte sourde contre un Dieu qui semble silencieux quand tu as besoin de lui. Ces nuits où tu as crié sans obtenir de réponse, ces matins où tu t'es levé avec le même poids, la même lassitude, le même goût de cendre dans la bouche. Mais la reconnaissance dont je te parle aujourd'hui, elle ne naît pas de ce que tu as, elle naît de ce que tu es, elle regarde ce que Dieu est, et c'est là le secret, la clé qui ouvre des portes que tu ne soupçonnes pas. Es-tu prêt à faire ce basculement, à sortir de la plainte, à quitter la position de celui qui observe tout ce qui manque, pour entrer dans celle qui contemple ce qui demeure, ce qui ne passe pas, ce qui ne faiblit pas, ce qui ne se démode pas? Dieu lui-même, avant tout don, au-delà de toute bénédiction, Dieu nu, Dieu pur, Dieu simple, Dieu qui est. Je m'arrête ici un instant. Laisse ce mot résonner. Qui est, pas qui était ou qui sera. Qui est, présent, maintenant, ici, dans ton vide, dans ton silence, dans ton soupir. Dieu est.
Tu ne le sens peut-être pas, tu ne le vois peut-être pas, mais il est, et sa présence, et est ta demeure, pas dans le futur, pas quand tu iras mieux, pas quand les circonstances changeront, maintenant. Alors je veux que tu fasses un exercice de reconnaissance radicale. Je vais te citer des choses simples, des choses que tu as, pas des choses que tu veux, pas des choses que tu espères, des choses qui sont déjà là. Et je veux que chaque fois tu répondes tout bas. Merci, pas merci d'un ton morose, merci comme une surprise, merci comme une découverte, merci comme si c'était la première fois. Tu es vivant, toi qui lis ces mots, tu respires, ton cœur bat, ton sang circule, tes neurones s'allument, tu es vivant, ce n'est pas un petit rien. Des milliards de processus, des milliards d'interactions, des milliards de miracles silencieux se produisent en toi en cet instant, sans que tu aies à y penser, sans que tu aies à le mériter. C'est un don gratuit, insensé, démesuré. Merci, tu as une conscience, tu peux penser, tu peux réfléchir, tu peux douter, tu peux te poser des questions. Tu es un esprit incarné, une âme vivante, pas une machine, pas un robot, un être capable d'aimer, de pleurer, de créer, de prier. Même ta prière balbutiante est un miracle. Elle vient de quelque part, de ce noyau de lumière que rien n'a pu éteindre. Merci, tu as des souvenirs de joie, même enfouis sous des montagnes de tristesse, ils sont là. Cette fois où tu as ri aux éclats, cette fois où tu as été émerveillé par un coucher de soleil, cette fois où une main amie a essuyé tes larmes, cette fois où un enfant a dit quelque chose de tellement pur que ça t'a désarmé. Ces souvenirs sont des semences, elles n'ont pas disparu, elles attendent la saison où elles germeront à nouveau. Merci, tu as un avenir, pas un avenir tout tracé, pas un avenir sans nuages, mais un avenir. Demain n'est pas écrit. Et Dieu tient la plume, pas pour écrire un drame, pas pour écrire une tragédie, pour écrire une histoire d'amour, ton histoire, unique, personne d'autre ne peut la vivre à ta place. Et elle n'est pas finie. Tant que tu respires, le dernier mot n'est pas dit. Merci, tu as une identité, tu ne le sens peut-être pas aujourd'hui, tu peux même avoir honte de toi-même, de ce que tu as fait ou pas fait. Mais au fond, au plus profond, il y a quelque chose qui ne change jamais, quelque chose que Dieu a déposé en toi avant que le monde ne soit. Un sceau, une marque, un nom. Tu es enfant de Dieu, bien-aimé, choisi avant la fondation du monde, adopté, revendiqué, racheté, joint à Jésus pour l'éternité. Rien ne peut effacer cela. Rien. Ni tes chutes, ni tes doutes, ni tes colères, ni tes apathies. Rien. Tu es aimé, pas parce que tu le mérites, mais parce que c'est la vérité de qui tu es. Merci, tu as une espérance, non pas l'espoir fragile qui dépend des circonstances, mais l'espérance qui est une personne. Jésus, ressuscité, vivant, assis à la droite du Père, et qui prie pour toi en ce moment même, qui t'attend, qui a préparé une place pour toi, une place dans la maison du Père, une maison avec de nombreuses demeures, là où les larmes seront essuyées, là où la mort ne sera plus, là où le passé ne nous rattrapera plus. Cette espérance ne déçoit pas. Elle est une ancre pour ton âme, solide, inébranlable. Merci, tu as une famille, l'Église, ces frères et sœurs que tu n'as pas choisis, mais que Dieu t'a donnés. Ceux qui prient pour toi sans que tu le saches, ceux qui t'ont soutenu dans les tempêtes, ceux qui continueront à marcher avec toi quand tout va mal. Tu n'es pas seul, tu ne l'as jamais été. Même quand tu te sentais isolé, abandonné, incompris, des cœurs ont battu pour toi, des lèvres ont intercédé pour toi, des mains se sont tendues vers toi. Merci, tu as la parole, ces textes anciens, mais toujours vivants, qui traversent les siècles, qui consolent, qui exhortent, qui relèvent. Tu n'es pas livré à tes propres pensées, tu as une lampe pour tes pas, une lumière sur ton sentier, des promesses qui ne passent pas, des certitudes qui ne s'effritent pas. Merci. Tu as la prière, ce fil invisible qui te relie au ciel, cette ligne ouverte 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Tu peux parler à Dieu à tout moment, dans ta chambre, dans ta voiture, dans la salle d'attente, aux toilettes, dans le silence de la nuit. Tu peux lui dire tout, le pire comme le meilleur, le laid comme le beau, la colère comme la joie. Et il écoute toujours, pas distraitement, pas avec impatience, avec tout son être. Merci, tu as la grâce. Cette réalité incompréhensible, imméritée, gratuite. Dieu t'aime non pas parce que tu es parfait, mais parce qu'il est amour.
Dieu te pardonne non pas parce que tu te repens assez bien, mais parce que la croix a tout payé. Dieu te relève non pas parce que tu es fort, mais parce qu'il est fidèle. Tu es sauvé. Pas sauvé à moitié, pas sauvé sous condition, sauvé pleinement, une fois pour toutes, par Jésus. Merci. Maintenant, je te laisse un moment de silence. Je veux que tu prennes quelques instants pour ajouter tes propres merci, ceux qui te sont personnels, intimes, secrets, ce que personne d'autre ne sait. Ces petites pépites de grâce que Dieu a semées dans ta vie et que tu avais oubliées, la main sur ton épaule un jour de détresse, le SMS inattendu, la chanson passée à la radio, le verset lu au hasard, la fleur qui a poussé sur un terrain aride, le sourire d'un inconnu, la pluie après la sécheresse. Prends le temps. Dieu attend. Il n'est pas pressé. Il n'a pas d'autre rendez-vous que toi. Laisse remonter ses trésors enfouis. Et pour chacun, tout bas, doucement, comme on effleure une perle précieuse, dit « Merci, silence, silence, silence. Reviens maintenant, reviens à ma voix. Mais garde en toi cette chaleur légère, ce feu doux qui commence à brûler, imperceptible peut-être, comme un début d'incendie sous la cendre. C'est la reconnaissance. Elle transforme. Elle change tout. Non pas les circonstances, mais toi. Elle change ta manière de voir, ta perspective. Elle te sort du rôle de victime. Elle te met en position de bénéficiaire, de quelqu'un qui a tout reçu, parce que tu as tout reçu. Tout est grâce. Ta vie, ton souffle, ton salut, tes joies, tes peines elles-mêmes sont des cadeaux déguisés. Elle te travaille, te façonne, te transforme à l'image du Fils. Reconnaître, c'est entrer dans le mystère de la gratitude. La gratitude n'est pas un sentiment, c'est une décision, une posture, un choix. Le choix de regarder la main qui donne plutôt que le don qui manque. Le choix de s'émerveiller devant le donateur plutôt que de compter les dons absents. Le choix de dire oui à la vie telle qu'elle est, avec ses aspérités, ses déchirures, ses bonheurs fragiles. La gratitude est la mémoire du cœur. Elle garde les traces des passages de Dieu. Même dans les déserts, surtout dans les déserts, parce que c'est dans les déserts que la moindre goutte d'eau devient une cascade, la moindre miette de pain devient un festin, la moindre étoile dans la nuit devient une constellation. Alors je t'invite à dire merci pour le désert. Oui, tu m'as bien entendu, merci pour le désert. Parce que c'est là que Dieu parle, c'est là qu'il conduit, c'est là qu'il façonne. Le désert n'est pas une punition, c'est une école, l'école de la confiance. L'école de la dépendance, l'école de la foi nue, sans les béquilles des consolations sensibles. Dieu conduit parfois son peuple au désert, pas pour l'y laisser, mais pour lui parler cœur à cœur, pour le séduire à nouveau, pour lui rappeler d'où il l'a fait sortir et où il veut l'emmener. Lisez le prophète Osée. Je vais l'entraîner au désert et je parlerai à son cœur. Dieu veut te parler à ton cœur, pas à ta tête, pas à tes émotions, à ton cœur. Ce lieu le plus profond où personne d'autre n'a accès, ce lieu secret où se décident les fidélités fondamentales. Et pour t'y conduire, il passe parfois par le silence, par l'aridité, par le vide, parce que c'est là que tu n'as plus d'autre choix que l'écouter, que lui faire confiance, que t'abandonner à lui. Alors merci pour le vide, merci pour le silence, merci pour l'absence de sensation. Merci de m'avoir conduit là où je n'ai plus que toi, plus ma ferveur, plus mes émotions, plus mes consolations, rien que toi, toi seul, toi toujours, toi au-delà de tout ce que je peux ressentir ou ne pas ressentir, toi qui es fidèle même quand je suis infidèle, toi qui es présent même quand je ne te perçois pas, toi qui es amour même quand je doute de ton amour. Cette gratitude-là est une arme puissante. Elle brise les chaînes de la plainte, elle ferme la bouche à l'accusateur, elle change l'atmosphère, elle invite le ciel à descendre. Quand tu rends grâce dans l'épreuve, quelque chose se passe dans l'invisible. Le combat bascule, la victoire se prépare, non pas parce que tes remerciements sont magiques, mais parce qu'ils te placent dans la vérité qui est plus forte que tous les mensonges. La vérité, Dieu est bon, toujours, dans la joie comme dans la tristesse. Dans l'abondance comme dans le manque, dans la ferveur comme dans la sécheresse. Dieu est bon. Sa bonté n'est pas une récompense, c'est sa nature. Il n'a pas besoin de circonstances favorables pour être bon. Il est la bonté, source de tout bien, donateur parfait, Père des lumières chez qui il n'y a ni variation ni ombre de changement. Cette vérité, tu la connais dans ta tête, mais aujourd'hui, il faut qu'elle descende dans ton cœur, qu'elle imprègne tes os, qu'elle infuse tes cellules. Dieu est bon pour toi. Personnellement, aujourd'hui,
Dans cette épreuve, dans ce vide, dans cette fatigue, Dieu n'a pas changé. Dieu ne changera jamais. Hier, aujourd'hui, éternellement le même Dieu qui a créé les cieux, le même Dieu qui a séparé la mer Rouge, le même Dieu qui a nourri son peuple dans le désert, le même Dieu qui a ressuscité Jésus. Ce Dieu-là est avec toi. Il n'est pas devenu soudainement impuissant. Il n'est pas devenu sourd à tes cris. Il n'est pas devenu indifférent à tes larmes. Il est le même et il agit. Pas toujours comme tu voudrais, pas toujours au rythme que tu voudrais, mais il agit pour ton bien, pour sa gloire, pour ton salut. Fais-lui confiance, lâche prise. Abandonne-lui ton calendrier, ton programme, tes attentes, tes déceptions. Abandonne-lui ta famille, ta santé, ton travail, tes finances, tes rêves. Abandonne-lui tout, pas seulement ce qui te pèse, aussi ce qui te tient à cœur, parce que tout vient de lui. Et tout retourne à lui, et entre ses mains, rien ne se perd, rien n'est gaspillé, pas même tes larmes, pas même tes nuits blanches, pas même tes prières sans réponse. Tout est recueilli, tout est précieux, tout sera utilisé pour te faire du bien. Je te le dis aujourd'hui, sème des larmes si tu dois semer, mais sème en rendant grâce. Sème en bénissant, sème en proclamant la bonté de Dieu, même quand tu ne la vois pas, parce que la moisson viendra, elle viendra, pas nécessairement sous la forme que tu imagines, mais elle viendra, et tu danseras de joie, tu crieras de bonheur, tu témoigneras de la fidélité de ton Dieu, car la fidélité de Dieu, ah voilà un mot qui devrait faire vibrer nos cœurs. La fidélité de Dieu, elle n'est pas une abstraction théologique, c'est une réalité concrète, quotidienne. Têtu, Dieu est fidèle, fidèle à ses promesses, fidèle à son alliance, fidèle à sa nature. Il ne peut pas se renier, il ne peut pas vous abandonner, il ne peut pas arrêter de vous aimer. Tu traverses une saison difficile, Dieu est fidèle. Tu as l'impression d'avoir tout raté, Dieu est fidèle. Tu ne sens plus sa présence, Dieu est fidèle. Tu as honte de tes faiblesses, Dieu est fidèle. La fidélité n'est pas une question de sentiment, c'est une question de caractère. Et le caractère de Dieu, c'est l'amour inconditionnel, irrévocable, éternel. Alors même si tu ne ressens rien aujourd'hui, proclame sa fidélité. Dis tout haut, si tu le peux, ou tout bas, si c'est plus discret. Dieu, tu es fidèle. Tu as toujours été fidèle. Tu le seras toujours. Je ne comprends pas tout, je ne vois pas tout. Mais je sais une chose, tu es fidèle. Et ça me suffit pour continuer, pour me lever demain, pour espérer encore, pour te louer encore. Car la louange, nous y venons. La louange n'est pas d'abord une affaire de voix ou de musique. La louange, c'est reconnaître la fidélité de Dieu avant d'en voir les preuves. C'est le bénir dans la nuit avant que l'aube ne se lève. C'est l'adorer dans le désert avant que les fleurs n'éclosent. C'est lui dire merci les mains vides avant qu'elles ne soient remplies. Et c'est cette louange-là qui fait reculer les ténèbres. C'est cette louange-là qui ouvre les portes des prisons. C'est cette louange-là qui fait tomber les murs. Paul et Silas en prison. Minuit, ils prient. Ils chantent les louanges de Dieu. Et soudain, tremblement de terre, chaîne brisée, porte ouverte, la louange au milieu de la nuit. La louange quand tout semble perdu. La louange quand le vide est total. C'est ça qui libère. C'est ça qui sauve. Toi aussi, tu es en prison. Une prison invisible. Les barreaux sont tes pensées négatives. Les chaînes sont tes peurs. Les verrous sont tes blessures passées. Mais la louange peut tout briser. Pas la louange mécanique. Pas celle des lèvres seulement, mais celle qui monte du cœur brisé, mais qui choisit de bénir, du cœur vide, mais qui choisit de se souvenir, du cœur fatigué, mais qui choisit de s'émerveiller. Alors je t'invite à entrer dans cette louange, doucement d'abord, comme on entre dans une eau froide, pas à pas, mot par mot, mais entre, ose, fais le pas, dis à Dieu ce que tu as sur le cœur, mais cette fois, pas pour te plaindre, pour le bénir, pour l'honorer, pour lui rendre la gloire qui lui est due. Tu ne sais pas quoi dire, je vais t'aider. Répète après moi, lentement, en y mettant ton cœur. Même si tu ne ressens rien, la foi n'est pas un sentiment, elle est une décision. Décide de bénir, et les sentiments suivront, ou pas, peu importe. Ce qui compte, c'est ton acte de foi. Tu es digne de toute louange, non pas parce que j'ai tout ce que je veux, non pas parce que ma vie est facile, mais parce que tu es le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le Créateur des cieux et de la terre. Tu es saint, tu es juste, tu es bon, tu es amour, tu es fidèle, tu es digne,
digne de toute ma louange, même de celle qui sort d'un cœur brisé, même de celle qui sort de lèvres desséchées, même de celle qui balbutie dans la nuit. Ta présence est ma demeure, non pas l'église, non pas ma maison, non pas mes souvenirs. Toi, toi seul, toi toujours, en toi j'habite, en toi je me repose, en toi je suis chez moi, où que j'aille, quoi qu'il arrive. Tant que tu es avec moi, je suis à la maison. Et tu es toujours avec moi, tu me l'as promis, tu ne me laisseras pas, tu ne m'abandonneras pas, je suis chez moi dans ta présence. Je m'abandonne à toi, plus à mes plans, plus à mes forces, plus à mes certitudes. Je m'abandonne, comme un enfant dans les bras de son père, comme un oiseau au vent, comme un bateau à la mer. Je ne contrôle plus rien, je ne comprends plus rien, mais je m'abandonne, parce que tu es bon, parce que tu es sage, parce que tu m'aimes. Tu fais toutes choses nouvelles. Pas demain, pas quand je serai parfait. Aujourd'hui, maintenant, tu es en train de faire quelque chose de nouveau, dans mon cœur, dans ma vie, dans ma situation. Je ne le vois pas encore, je ne le sens pas encore, mais tu le fais. Tu renouvelles mes forces, tu renouvelles mon espérance, tu renouvelles ma jeunesse comme celle de l'aigle. Tu fais toutes choses nouvelles. Répète encore, laisse ces mots pénétrer en toi, comme une pluie fine sur une terre assoiffée, comme une rosée bienfaisante sur l'herbe fanée. Tu fais toutes choses nouvelles. Tu ne répares pas l'ancien. Tu ne rafistoles pas le passé. Tu fais du neuf, du jamais vu, du jamais entendu. Tu es le Dieu de la résurrection, celui qui appelle à la vie ce qui n'existe pas encore, celui qui fait surgir la lumière des ténèbres, celui qui transforme le tombeau vide en berceau d'éternité. Tu fais toutes choses nouvelles. Alors, je te fais confiance pour ma vie, pour mes déceptions, pour mes échecs, pour mes deuils. Tu vas en faire quelque chose de nouveau, quelque chose de beau, quelque chose qui manifestera ta gloire. Tu es digne de toute louange. Ta présence est ma demeure. Je m'abandonne à toi. Tu fais toutes choses nouvelles. Ces paroles ne sont pas de vaines formules, ce sont des semences de vie que tu plantes dans le sol de ton cœur. Et un jour, elles germeront. Un jour, tu verras des fleurs là où il n'y avait que des pierres. Un jour, tu goûteras les fruits là où il n'y avait que des épines. En attendant, continue à planter, continue à semer, continue à bénir, continue à louer, car l'aube va bientôt se lever. L'aube va bientôt se lever, oui je l'ai dit et je le redis, l'aube va bientôt se lever sur ta vallée, non pas parce que tu as bien prié, non pas parce que tu as assez pleuré, non pas parce que tu as lu assez de versets, mais parce que Dieu est le Dieu des aubes. Il est celui qui commande au soleil de se lever sur les méchants et sur les bons. Il est celui qui fait tomber la pluie sur les justes et sur les injustes. L'aube ne dépend pas de ton mérite, elle dépend de sa fidélité, et cette aube elle est déjà là. Pas celle que tu vois par la fenêtre nécessairement, celle qui se lève à l'intérieur de toi, dans ce lieu secret où Dieu habite. Comme les premières lueurs du matin avant que le soleil ne pointe à l'horizon, on ne voit pas encore le disque solaire, mais on devine que la nuit est finie. On sent que quelque chose a changé, l'air est plus frais, les oiseaux commencent à chanter, les ombres s'allongent et pâlissent. C'est cela. L'émerveillement, c'est cette perception subtile que la gloire de Dieu est en train de passer, non pas dans un ouragan, non pas dans un tremblement de terre, mais dans ce murmure doux et léger qui réveille ton âme endormie. Peux-tu l'entendre? Ce murmure qui dit « Je suis là, je n'ai jamais cessé d'être là, et je viens avec la lumière, avec la vie, avec la guérison. Laisse-moi te parler de la grandeur de Dieu, non pas une grandeur lointaine, écrasante qui t'écraserait par son poids, mais une grandeur qui te soulève, une grandeur qui te transporte, une grandeur qui te fait lever les yeux au ciel et te rappelle que tu n'es pas seul, que tu n'es pas abandonné, que tu es aimé d'un amour infini par un Dieu infini. Dieu est grand. Si grand que les cieux des cieux ne peuvent le contenir, si grand que les étoiles ne sont que la poussière de ses pieds, si grand que les océans sont comme une goutte d'eau au bout de ses doigts, si grand que les temps et les saisons ne sont qu'un clin d'œil à ses yeux. Il a créé l'univers d'une parole. Il a soufflé les galaxies comme on souffle des bulles de savon. Il a pesé les montagnes dans une balance. Il a mesuré les mers dans le creux de sa main. Et pourtant, ce même Dieu, cet être infini, éternel, tout-puissant, il te connaît par ton nom. Il sait quand tu t'assieds et quand tu te lèves. Il connaît tes pensées de loin. Il connaît toutes tes voies. Il sait le nombre de cheveux sur ta tête.
Il recueille tes larmes dans une outre. Il écrit tes jours dans son livre. Il t'a aimé d'un amour éternel. Il t'a choisi avant la fondation du monde. Il t'a prédestiné à être son enfant. Il a envoyé son Fils pour te sauver. Il a payé le prix de tes péchés. Il est ressuscité pour te donner la vie. Il t'a scellé de son esprit. Il prépare une place pour toi dans sa maison. Et il reviendra te chercher. C'est cela, la grandeur de Dieu. Non pas qu'il soit immense et lointain, mais qu'il soit immense et proche. Si proche, intimement proche. Pas comme un roi sur son trône, mais comme un père qui veille au chevet de son enfant malade. Comme une mère qui réconforte son bébé qui pleure. Comme un ami qui reste à tes côtés dans la nuit, comme un amoureux qui murmure des paroles douces à l'oreille de sa bien-aimée. Dieu est grand dans sa petitesse, il s'est fait petit, tout petit, si petit qu'il a tenu dans le ventre d'une vierge, si petit qu'il a été couché dans une mangeoire, si petit qu'il a grandi comme un enfant parmi les enfants, si petit qu'il a travaillé de ses mains, si petit qu'il a marché sur les chemins poussiéreux de Galilée, si petit qu'il a demandé à boire à une Samaritaine, si petit qu'il a pleuré sur la tombe de son ami, si petit qu'il a lavé les pieds de ses disciples, si petit qu'il a été arrêté, jugé, flagellé, crucifié, si petit qu'il est mort, mort comme un criminel, mort comme un esclave, mort comme un agneau conduit à l'abattoir. Voilà la grandeur de ton Dieu, une grandeur qui s'abaisse, une grandeur qui se donne, une grandeur qui se vide, une grandeur qui t'aime jusqu'à la mort, et au-delà de la mort, parce qu'il est ressuscité. Il est vivant, plus jamais il ne mourra, et sa vie, il te la donne, à toi, aujourd'hui, dans ton vide, dans ton silence, dans ton désert. Alors, laisse-toi émerveiller, pas par des discours théologiques, pas par des démonstrations de puissance, par cet amour simple, humble, accessible, par cette présence douce qui ne force jamais la porte, par cette lumière qui ne brûle pas les yeux mais qui réchauffe le cœur, par ce souffle qui ne renverse pas mais qui relève, par ce feu qui ne consume pas mais qui purifie. Dieu est feu, mais un feu doux, un feu qui réchauffe sans brûler, un feu qui éclaire sans aveugler, comme le feu qui brûlait dans le buisson sans le consumer, comme le feu qui descendit sur le mont Carmel et qui consuma le sacrifice tout en épargnant les pierres, comme le feu qui remplit le temple et que les prêtres ne purent supporter, mais qui ne tua personne. Dieu est feu, mais un feu d'amour, un feu qui te veut du bien, un feu qui transforme sans détruire, un feu qui purifie sans anéantir, un feu qui embrase sans carboniser. Sens-tu ce feu? Il est là, tout près, il brûle dans ton cœur. Pas une flamme agressive, une flamme douce, une flamme qui danse, une flamme qui réchauffe tes mains froides, une flamme qui éclaire tes ténèbres, une flamme qui te rappelle que tu es précieux, que tu es aimé, que tu n'es pas seul. C'est le Saint-Esprit, le Consolateur, celui que Jésus a envoyé du Père. Celui qui demeure avec toi pour toujours, celui qui te rappelle tout ce que Jésus a dit, celui qui te conduit dans toute la vérité, celui qui intercède pour toi par des soupirs inexprimables, celui qui produit en toi le fruit de l'amour, de la joie, de la paix, de la patience, de la bonté, de la bienveillance, de la fidélité, de la douceur, de la maîtrise de soi. Même quand tu ne ressens rien, l'Esprit est là. Même quand tu ne comprends rien, l'Esprit prie. Même quand tu doutes de tout, l'Esprit te confirme que tu es enfant de Dieu. Il est le sceau, le gage, les arts, la garantie que tout ira bien, que tu n'es pas perdu, que tu appartiens à Dieu pour toujours. Peux-tu l'apercevoir, cet esprit qui plane sur les eaux de ton chaos, qui souffle où il veut, qui t'entraîne là où tu ne voudrais pas aller, pour t'emmener là où tu n'oserais pas espérer, qui te pousse, te guide, te parle, te corrige, te console, te fortifie, t'embrase. Laisse-le faire, résiste à lui, ne l'éteins pas, ne l'attriste pas, laisse-le souffler sur toi, laisse-le te remplir, même si tu ne le sens pas. Ta foi n'est pas une question de sensation, ta foi est une question de confiance. Et la confiance, c'est s'appuyer sur la fidélité de Dieu, non sur la fiabilité de tes émotions. Je te vois sourire, un petit sourire timide. Tu commences à comprendre. Ce n'est pas en te concentrant sur ton vide que tu seras rempli, c'est en te concentrant sur Dieu, en contemplant sa gloire, en t'émerveillant de sa beauté, en t'étonnant de son amour. C'est là que le miracle opère, non pas par un effort de ta part, mais par l'attraction de sa présence, comme un aimant qui attire le fer, comme la flamme qui attire le papillon, comme la source qui attire le cerf assoiffé. Regarde Dieu, regarde-le, vraiment. Déplace ton regard de toi-même vers lui. Arrête de scruter ton âme pour y trouver des signes. Relève la tête.
Tourne-toi vers le Très-Haut, contemple-le assis sur son trône, élevé et très haut. Sa robe remplit le temple, des séraphins se tiennent au-dessus de lui. Il se couvre le visage de 2 ailes, se couvre les pieds de 2 ailes, et vole avec 2 ailes. Et il crie l'un à l'autre, Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées. Toute la terre est pleine de sa gloire. Cette gloire remplit toute la terre. Elle remplit aussi ta chambre. Elle remplit ton cœur. Même quand tu ne la vois pas, même quand tu ne la sens pas, elle est là, plus réelle que les murs qui t'entourent, plus réelle que tes douleurs, plus réelle que tes peurs. La gloire de Dieu, l'éclat de sa présence, la manifestation de sa beauté. Laisse-toi émerveiller. Devant cette gloire, que sont tes problèmes? Que sont tes soucis? Que sont tes inquiétudes? Devant cette gloire, ils pâlissent, ils s'évanouissent, ils s'évaporent comme la rosée au soleil. Non pas que tes problèmes soient résolus instantanément, non pas que tes douleurs disparaissent comme par magie, mais elles changent de dimension, elles deviennent petites, pas parce qu'elles le sont objectivement, mais parce que Dieu est grand, si grand que tout le reste paraît petit. C'est cela, le secret de la louange. Non pas nier la réalité de ta souffrance, non pas faire semblant que tout va bien quand tout va mal, mais mettre ta souffrance en perspective, la mettre à côté de Dieu, et découvrir qu'elle ne fait pas le poids, que Dieu est plus grand que tes problèmes, plus fort que tes ennemis, plus puissant que tes chaînes, plus profond que ton vide, plus large que ton désespoir. Dieu est le tout autre, non pas lointain et distant, mais autre, autre dans sa nature, autre dans sa pensée, autre dans ses voies. Car mes pensées ne sont pas vos pensées, et vos voies ne sont pas mes voies, dit l'Éternel. Autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant mes voix sont élevées au-dessus de vos voix, et mes pensées au-dessus de vos pensées. Alors cesse de vouloir comprendre, cesse de vouloir tout maîtriser, cesse de vouloir enfermer Dieu dans tes petites logiques humaines. Dieu est Dieu, tu n'es pas Dieu, laisse-le être Dieu, adore-le comme Dieu, prosterne-toi devant lui, non pas avec ton corps nécessairement, mais avec ton cœur. Reconnais qu'il est Seigneur, qu'il sait ce qu'il fait, qu'il a un plan de paix et non de malheur, un plan pour te donner un avenir et une espérance. Tu ne comprends pas ton présent? C'est normal. Tu ne vois pas le bout du tunnel? C'est humain. Mais Dieu voit. Dieu voit le début et la fin. Dieu voit comment ton histoire s'inscrit dans une histoire plus grande, une histoire de rédemption, une histoire de salut, une histoire d'amour. Et un jour, tout s'éclairera. Un jour, tout aura du sens. Un jour, tu verras que même les épreuves les plus dures étaient nécessaires, non pas parce que Dieu est cruel, mais parce qu'il te prépare, il te forme, il te transforme, il te rend semblable à Jésus. Et ce jour-là, tu le remercieras. Ce jour-là, tu chanteras. Ce jour-là, tu célébreras. Ce jour-là, tu comprendras pourquoi il a permis ceci ou cela. En attendant, fais-lui confiance. Ne t'accroche pas à ta compréhension, accroche-toi à sa fidélité. Ne cherche pas à tout expliquer, cherche-le lui seul, et laisse le reste entre ses mains. Je veux que tu fasses un geste maintenant, un petit geste symbolique. Lève tes mains, ne te moque pas, lève-les, devant toi, les paumes tournées vers le ciel, comme pour recevoir, comme pour t'abandonner, comme pour te rendre disponible. Ce geste simple ouvre quelque chose en toi. Il dit à ton corps ce que ton cœur n'ose pas encore dire. Il te place dans une posture de réceptivité, de vulnérabilité, de confiance. Lève tes mains, même si tu es fatigué, même si tu n'en as pas envie, même si tu trouves ça ridicule. Obéisse, fais-le, pour Dieu, pour toi, pour toi. Maintenant ferme les yeux et imagine que ce sont les mains de Dieu qui descendent vers toi. Des mains puissantes et douces, des mains qui ont créé les étoiles, des mains qui ont guéri les malades, des mains qui ont béni les enfants, des mains qui ont été transpercées pour toi. Ces mains se posent sur toi, sur ta tête, sur tes épaules, sur ton cœur. Elles te touchent là où ça fait mal, là où tu es vide, là où tu as honte. Elles te touchent avec douceur, avec tendresse, avec amour. Et ces mains te disent, je t'ai choisi, tu n'es pas un accident. Tu n'es pas une erreur, tu n'es pas un fardeau, tu es mon enfant, mon bien-aimé, en toi je trouve ma joie, ne crains rien, je suis avec toi, je te soutiens de ma droite, je te conduirai jusqu'à la fin, je ne te lâcherai pas, je ne t'abandonnerai pas, je t'aime, d'un amour éternel, d'un amour que rien ne peut altérer, d'un amour plus fort que la mort. Laisse ces paroles pénétrer en toi, ne les analyse pas, ne les juge pas, laisse-les descendre.
comme une eau qui s'infiltre dans la terre, comme une huile qui imprègne le cuir, comme un parfum qui envahit toute la maison. Laisse l'amour de Dieu t'envahir, te remplir, te submerger. Non pas un amour sentimental, mièvre, humain, l'amour de Dieu, pur, fort, inconditionnel, éternel. Cette âme-là est plus fort que ton vide, plus fort que ta fatigue, plus fort que ton désespoir, plus fort que tes péchés, plus fort que ta mort. Rien ne peut te séparer de cet amour. Ni la hauteur, ni la profondeur, ni la vie, ni la mort, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir. Rien, absolument rien. Alors repose-toi dans cet amour. Arrête de courir, arrête de te battre, arrête de lutter. Laisse-toi aimer, simplement, comme un enfant dans les bras de sa mère, comme un oiseau dans son nid, comme un poisson dans l'eau. Tu es en Dieu, Dieu est en toi. C'est la réalité la plus profonde, la plus vraie, la plus solide. Tout le reste passera. Les circonstances passeront, les émotions passeront, les problèmes passeront, mais l'amour de Dieu ne passera jamais. C'est cela, l'émerveillement. Non pas des sensations fortes, non pas des émotions intenses, mais la certitude paisible que tu es aimé, que Dieu est bon, que sa fidélité est grande, que rien ne pourra jamais te séparer de lui. Maintenant, je veux que tu chantes. Chante un cantique, n'importe lequel, un cantique que tu aimes, même si tu n'as pas de voix, même si tu chantes faux, même si tu ne connais que le refrain. Chante, chante à Dieu. Pas pour être entendu des hommes, pour être entendu de lui, pour lui plaire, pour l'honorer, pour le remercier, pour t'émerveiller. Ta chanson est une offrande, un parfum, un sacrifice de louange. Il monte vers Dieu, il monte droit vers le trône, et Dieu l'accueille, avec joie, avec tendresse, avec fierté, parce que tu chantes. Non pas parce que tout va bien, mais parce que Dieu est digne, parce que tu as choisi de louer au milieu de la tempête, parce que tu as décidé de bénir au cœur de la nuit. Chante mon frère, chante ma sœur, ta voix est belle aux oreilles de Dieu, pas parce qu'elle est juste, pas parce qu'elle s'élève du plus profond de ton être, parce qu'elle dit malgré tout, tu es digne, je t'aime, je te fais confiance, je m'abandonne à toi. Chante à plein poumon, ou chante tout bas, mais chante, laisse la mélodie te porter, laisse les paroles te guérir. Laisse la musique t'emmener là où les mots seuls ne peuvent pas aller. Laisse ton âme s'élever, planer, voler, car la musique est un langage du ciel, un pont entre la terre et le trône, une brèche dans les cieux. Quand tu chantes, les anges s'arrêtent, les démons fuient, les ténèbres reculent, la gloire de Dieu descend. Chante encore, encore plus fort, encore plus vrai, encore plus libre. Tu es digne, Seigneur notre Dieu, de recevoir la gloire, l'honneur et la puissance. Car tu as créé toutes choses. C'est par ta volonté qu'elles existent et qu'elles ont été créées. Tu es digne, ô agneau immolé. Tu as racheté pour Dieu par ton sang des hommes de toute tribu, de toute langue, de tout peuple, de toute nation. Tu as fait d'eux un royaume et des prêtres pour notre Dieu. Tu es digne, roi des rois, Seigneur des seigneurs, le seul qui possède l'immortalité, qui habite une lumière inaccessible. À toi l'honneur et la gloire au siècle des siècles. Chante. Laisse ton cœur s'ouvrir, laisse ta bouche proclamer, laisse tes mains se lever, laisse tes pieds danser, laisse ton corps tout entier participer à cette louange, car Dieu mérite tout, tout ton être, tout ton cœur, toute ton âme, toute ta force, toute ta pensée. Chante comme si tu étais seul au monde avec Dieu, parce que tu l'es. En ce moment, il n'y a que toi et lui. Tout le reste a disparu. Les soucis ont disparu, les problèmes ont disparu, les hommes ont disparu. Il n'y a que toi et lui, et la louange qui monte, pure, simple, vraie. Laisse-toi aller, laisse-toi emporter, ne retiens rien, ne calcule rien, ne contrôle rien. Abandonne-toi totalement à cette louange. Elle est ta libération, ta guérison, ta victoire. Que ta louange monte comme l'encens. Que l'élévation de tes mains soit comme le sacrifice du soir, que ton cœur soit un autel, que ton âme soit un encensoir, que tes paroles soient des parfums, que ta vie soit une adoration. Gloire à toi Seigneur, gloire à toi Roi des âges, gloire à toi Créateur de l'univers, gloire à toi Sauveur de mon âme, gloire à toi Esprit Saint Consolateur, gloire au Père, gloire au Fils, gloire au Saint-Esprit, au Dieu qui était, qui est et qui vient, au Tout-Puissant, à l'Éternel, à l'immuable, gloire sur gloire, honneur sur honneur, puissance sur puissance.
Je ne peux pas m'arrêter. Ma bouche est pleine, mon cœur déborde, mon âme exulte. Je veux te louer sans fin, je veux te bénir toujours. Je veux t'adorer en esprit et en vérité. Recevez ma louange, Seigneur. Elle n'est pas parfaite, elle n'est pas digne de toi, mais elle vient du plus profond de mon être. Elle est tout ce que j'ai. Je te la donne, sans réserve, sans condition, sans retour. Prends ma vie, elle est à toi. Prends mon cœur, il est à toi. Prends mon âme, elle est à toi. Prends tout, tout. Je ne garde rien. Je m'abandonne, totalement, définitivement, pour toujours. Hosanna au fils de David, béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Hosanna dans les lieux très hauts, que le ciel se réjouisse, que la terre soit dans l'allégresse, que la mer retentisse, que les champs tressaillent de joie, que les arbres des forêts chantent, car le Seigneur vient. Il vient juger la terre avec justice, il vient établir son règne de paix, il vient essuyer toutes les larmes. Maranatha, viens Seigneur Jésus, viens au roi de gloire, viens au soleil de justice, viens aux lumières du monde, viens au pain de vie, viens aux sources d'eau vive, viens au bon pasteur, viens au prince de la paix, viens au Fils de Dieu, viens au Sauveur, viens au Seigneur, viens, tu es ma joie, ma force, mon bouclier, ma roche, ma forteresse, mon libérateur, mon refuge, mon espérance, ma récompense, mon tout. Je n'ai personne d'autre que toi dans les cieux, sur la terre je ne désire que toi. Ma chair et mon cœur peuvent dépérir. Dieu est mon rocher, mon partage pour toujours. Tu es là. Tu es toujours là. Dans la joie comme dans la peine. Dans la lumière comme dans les ténèbres. Dans la plénitude comme dans le vide. Tu ne changes pas. Tu ne faiblis pas. Tu ne t'éloignes pas. Tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Et tu m'aimes, d'un amour inchangé, inchangeable, immuable. Je me jette dans tes bras. Je me confie à toi. Je m'abandonne à toi, fais de moi ce que tu veux, où tu veux, quand tu veux, comme tu veux. Je ne discute plus, je ne résiste plus, je ne comprends pas toujours. Mais je te fais confiance, parce que tu es bon, parce que tu es fidèle, parce que tu es amour. À toi la gloire pour toujours. Et maintenant, mon enfant, maintenant, nous arrivons au terme de ce voyage. Non pas un terme qui ferme une porte, mais un terme qui ouvre un ciel. Non pas une fin, mais un commencement. Parce que dans la vie avec Dieu, chaque fin est un début. Chaque crépuscule annonce une aurore. Chaque hiver prépare un printemps. Chaque mort cache une résurrection. Reviens avec moi doucement. Comme on revient d'un long voyage, comme on émerge d'un rêve profond, comme on sort d'une eau vive après avoir été baptisé. Reviens dans ton corps, dans ta chambre, dans ton aujourd'hui, mais reviens transformé, reviens allégé, reviens t'apaiser. Ce que tu as vécu dans cette louange, ce n'est pas un moment magique, ce n'est pas une émotion qui va s'évanouir dès que tu rouvriras les yeux. C'est une semence de paix déposée dans le sol de ton être, une semence de présence plantée dans le jardin de ton cœur, une semence d'espérance arrosée par les larmes de Dieu lui-même. Garde cette semence, protège-la. Ne la laisse pas s'envoler au premier vent contraire. Ne la laisse pas se dessécher au premier rayon de soleil trop chaud. Arrose-la chaque jour de ton attention, de ta prière, de ta louange, même quand tu ne la vois pas, même quand tu ne la sens pas. Parce qu'une semence, ça germe dans le noir, ça pousse en silence, ça s'enracine sans bruit. Et un jour, sans que tu t'y attendes, tu verras pointer la première pousse, la première feuille, le premier bourgeon, et bientôt la fleur, et bientôt le fruit. La paix que je te laisse n'est pas une paix de circonstance, c'est la paix de Dieu, celle qui surpasse toute intelligence, celle qui garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. Pas une paix qui dépend de ton humeur, pas une paix qui s'envole quand tout va mal, une paix profonde, solide, inébranlable, une paix qui ne vient pas du monde et que le monde ne peut pas prendre, une paix qui a un nom, Jésus, le prince de la paix. Jésus te dit aujourd'hui, en ce moment même, au plus profond de ton âme, je te donne ma paix. Non pas comme le monde donne, je te la donne. Que ton cœur ne se trouble pas, ne crains pas. Je suis avec toi, je ne te laisserai pas orphelin. Je reviendrai, et en attendant, mon esprit demeure avec toi. Mon amour t'enveloppe, ma grâce te suffit, ta grâce me suffit. Oui Seigneur, c'est la seule chose dont j'ai vraiment besoin. Pas la richesse, pas la santé, pas la réussite, pas la reconnaissance des hommes, pas les réponses à toutes mes questions. Ta grâce, juste ta grâce.
parce que ta grâce est plus forte que mon péché, plus forte que mes faiblesses, plus forte que mes doutes, plus forte que mon vide. Ta grâce me suffit. Elle me relève quand je tombe. Elle me fortifie quand je faiblis. Elle me conduit quand je suis perdu. Elle me soutient quand je n'en peux plus. Mais la grâce, ce n'est pas une permission de rester dans mon vide. La grâce, c'est la promesse que mon vide sera habité. Non pas rempli comme on remplit un verre, habité comme on habite une maison. Dieu veut habiter ton vide, en faire sa demeure, sa résidence, son trône. C'est dans ton vide que Dieu veut régner. Parce que là où tu es faible, là sa force se déploie pleinement. Là où tu es vide, là son esprit peut entrer sans rencontrer d'obstacles. Là où tu n'es rien, là il est tout. Alors ne crains plus ton vide, ne le maudis pas, ne le combats pas. Accueille-le comme un espace sacré, un lieu de rendez-vous avec le Très-Haut. Ton vide n'est pas une punition, c'est une préparation, une désaffection. Dieu déblaye le terrain avant de construire. Il enlève ce qui encombre avant de déposer ses trésors. Il creuse les fondations avant d'élever les murs. Laisse-le creuser, laisse-le vider, laisse-le démolir tout ce qui n'est pas de lui. Cela fait mal, je sais, cela fait peur, je comprends. Mais c'est nécessaire, c'est l'œuvre du potier sur l'argile. Il pétrit, il malaxe, il presse, il coupe, il ajoute, il retire, il reprend du début. Et tout cela pour faire de toi un vase d'honneur, un vase utile au maître, un vase rempli non de ta propre gloire, mais de sa présence même. Un jour, tu comprendras, un jour, tu verras, un jour, tu diras, merci Seigneur pour ce vide, merci pour cette aridité, merci pour cette nuit. Sans elle, je n'aurais jamais connu ta présence comme je la connais aujourd'hui. Sans elle, je serais resté dans mon orgueil, dans ma suffisance, dans ma fausse plénitude. Mais tu m'as vidé pour mieux me remplir, tu m'as dépouillé pour mieux me vêtir, tu m'as brisé pour mieux me guérir. En attendant ce jour, tiens bon, ne lâche pas, ne doute pas, ne désespère pas. Dieu n'a pas fini avec toi. Loin de là, ce que tu traverses n'est qu'un passage, un tunnel, une traversée de désert. Mais le désert a une fin, le tunnel a une sortie. La nuit cède toujours à l'aube, et l'aube qui se lève sur toi est l'aube de sa grâce. Je te bénis maintenant. Pas d'une bénédiction magique, pas d'une formule incantatoire, d'une bénédiction fraternelle, d'un enfant de Dieu à un autre enfant de Dieu. Je te bénis au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Que le Père, qui t'a aimé avant la fondation du monde, te rappelle chaque jour que tu es son enfant bien-aimé, que rien ne pourra jamais te séparer de son amour, que tu as une place à sa table, un nom écrit dans ses mains, une demeure dans sa maison. Que le Fils qui s'est vidé lui-même pour te remplir de sa vie, qui a connu la soif pour étancher ta soif, qui est mort pour que tu vives, te donne sa paix, sa joie, sa force. Qu'il te guérisse de toutes tes blessures, te délivre de toutes tes chaînes, te relève de toutes tes chutes. Qu'il marche avec toi chaque pas de ton chemin, te porte quand tu n'en peux plus, te relève quand tu tombes, te précède et te suive. Que le Saint-Esprit, le Consolateur, le souffle du Dieu vivant, demeure en toi pour toujours. Qu'il t'enseigne toutes choses, te rappelle tout ce que Jésus a dit, prie en toi quand tu ne trouves pas les mots, produis en toi son fruit, l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la fidélité, la douceur, la maîtrise de soi. Qu'il t'embrase de son feu doux, t'éclaire de sa lumière, te guide par sa sagesse. Et moi, ton frère, ta sœur en Christ, je te bénis aussi. Je te bénis dans ton lever et ton coucher, dans ton travail et ton repos, dans tes joies et tes peines, dans tes réussites et tes échecs, dans ta santé et ta maladie, dans ton abondance et ton manque, dans ta plénitude et ton vide. Je bénis tes yeux, qu'ils voient la beauté de Dieu dans chaque créature, chaque paysage, chaque visage, qu'ils sachent discerner sa présence même dans les ténèbres. Je bénis tes oreilles, qu'elles entendent la voix douce du berger à travers le bruit du monde, qu'elles soient fermées aux mensonges de l'accusateur et ouvertes aux promesses de l'alliance. Je bénis ta bouche, qu'elle proclame la bonté de Dieu même au milieu de l'épreuve, qu'elle soit source de bénédiction pour ceux qui t'entourent, qu'elle s'ouvre pour louer et se ferme pour méditer. Je bénis ton cœur, que Dieu y établisse son trône. Qu'il soit purifié de toute amertume, de tout ressentiment, de toute jalousie, de toute peur. Qu'il apprenne à aimer comme Dieu aime, sans condition, sans calcul, sans fin. Je bénis tes mains,
qu'elles soient des mains qui servent, qui donnent, qui bénissent, qui guérissent, des mains levées vers le ciel pour adorer et tendues vers les hommes pour secourir. Je bénis tes pieds, que Dieu les dirige dans les sentiers de la justice à cause de son nom, qu'ils ne trébuchent pas sur les pierres du chemin, qu'ils courent après les œuvres qu'il a préparées d'avance pour toi. Je bénis ton passé, que Dieu en guérisse toutes les blessures, en pardonne tous les péchés, en rédime toutes les pertes. Rien n'est perdu, rien n'est gaspillé. Dieu peut tout restaurer. Je bénis ton présent, que Dieu y soit présent, qu'il te donne la grâce de vivre pleinement cette journée, cette heure, cette minute. Pas dans l'angoisse du futur, pas dans la nostalgie du passé, mais dans la confiance du présent habité par Dieu. Je bénis ton avenir, qu'il soit rempli d'espérance. Non pas une espérance vague, mais la certitude que Dieu a des projets de paix et non de malheur pour toi, des projets pour te donner un avenir et une espérance. Je bénis ta famille, ton église, ton pays, ta génération. Que Dieu renouvelle la face de la terre, que son règne vienne, que sa volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Je te bénis au nom du Seigneur Jésus, par la puissance du Saint-Esprit, pour la gloire de Dieu le Père. Amen. Maintenant va en paix. Non pas une paix fragile, dépendante des circonstances. La paix de Dieu, celle qui habite le cœur de celui qui sait qu'il est aimé, qu'il est sauvé, qu'il est gardé pour l'éternité. Va et souviens-toi, ton vide est un lieu saint. Dieu y habite, ne le crains pas, ne le fuis pas. Restes-y, mais restes-y avec lui. Laisse-le être le Dieu de ton vide. Dans ton vide, découvre la plénitude de sa présence. Va et loue, loue avec tes larmes, loue avec ton silence, loue avec ton souffle, loue avec ton existence tout entière. Parce que Dieu est digne, digne de toute louange, digne de toute adoration, digne de toute ta vie. Va et aime, aime comme tu as été aimé, sans mesure, sans condition, sans limite. Aime ceux qui t'entourent, aime ceux qui te blessent, aime ceux qui t'ignorent, aime ceux qui te rejettent, parce que l'amour est la plus grande des louanges. Va et espère, lève les yeux, lève le cœur, lève les mains, lève la tête, car ta rédemption approche, car le Seigneur vient, car il est proche celui qui doit venir, il ne tardera pas. Va et repose. Repose-toi en Dieu seul, de lui vient ton salut. Repose-toi en sa fidélité, elle ne faillira pas. Repose-toi en son amour, il ne passera pas. Repose-toi en sa présence, elle est ta demeure éternelle. Va mon enfant, va mon frère, va ma sœur, tu n'es plus seul. Tu ne l'as jamais été. Dieu est avec toi, aujourd'hui, demain et tous les jours jusqu'à la fin du monde. Shalom, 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 paix, paix parfaite, paix profonde, paix éternelle. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Et que celui qui a soif vienne, que celui qui le veut prenne de l'eau de la vie, gratuitement. L'Esprit et l'épouse disent, viens. Que celui qui entend dise, viens. Que celui qui a soif vienne. Viens à la source, viens à la vie, viens à Jésus, viens toi qui es vide. Il te remplira, non pas de biens périssables, non pas de joies éphémères, mais de lui-même, de sa présence, de son amour, de sa vie éternelle. Viens, ne tarde pas. Le temps est court, la nuit vient, mais la lumière est là. Jésus est là, il t'attend les bras ouverts, les mains percées, le cœur brûlant d'amour pour toi. Viens et tu verras. Viens et tu goûteras. Viens et tu vivras. Non pas une vie sans problème, mais une vie habitée, une vie remplie, une vie éternelle. Dès maintenant, pour toujours. Viens.